mà cũng ra như có xin thay bùng năng thay bùng phong mani mù nuôi xịt tông khá xin mà thay bùng răng rác ini thay bùng rúp hay rồi xin cái thay bùng răng rác gì còn hả đi cái thay bùng môn khai có chúng ta vô bữa salai tông go năng phun cái có chúng salai trồng khá thay bùng năng ở thay bùng môn khana tabu bác cái jaga tu sujar masana môn nó bosuli bo kotor bokra bo kotor ika thaipung amakai tai thaisa kumon amakai tabu sai chongmani kumon ama thaipung bosuk tei ama ha kerengei thainai yareng kerengei ha bisingo kerengei thainai ja thaipung ama thaipung ro thaipung lokhi hno abo hai thaipung ro na saichung no thaisa asta sabai khangkai je manai genang bago genang bokra monok japerkai a borokno nugya ngai thang hinta ati hini okra rok sawo hingkai aborno nijini bago tabu je salai mani abono ta hira marok mukta marok manik tongo marok tako amono thaipung sini hakerengei hawak lai thangai thaipung anong phunuk tongo naidi ko bosusi thogi ko mota buksa nai thas ke bokra thok chuka tôi suka nong nang phunuk ya che ha kai ala kha ming bolong ni khana sinaro hambai phaja sna nang tem nang no phunuk gano